Engka yasengnge khilafiyah atau ikhtilaf. Iyaro khilafiyah ikhtilaf dua rupa. Engka usul, engka fikih. Narekko to mabbicara masalah usuliyah, contohna, narekko to mabbicara usuliyah, narekko engka tau makkeda, iyaro sempajang subuh tellung rakang, aja na tabati-batiwi. Aja na tabati-batiwi memang bicara. Nasaba cenyana selleng itu. Lomi itu sisala. Lebih baik igetteng alena. Narekko engka to makkeda iyaro puasa ramalangnge pertama ri pammulangenna, pertama ri pattengnganna, pertama ri paccappurenna, ya aja tetap mati-mati. Karena dia sudah keluar daripada kaidah usul. Niki narekko mabbicara masalah fikih atau pemahaman, aku ni yang mundur mega ladde pendapat.